yan. Tamus-tamusa naman yun. Sudli yan. Umot na marang sudan. Isa maron sudan. Magluto taog. Luto, mahimo upuan. Snack. Snack. Pili, himo ni kay iyang Banabels. Mag-birthday. Kung apil-apil lagog ko diri. Apil-apil ta kay para nantay ambag kakaunta. Kaya di ra ba daw makakaon hindi mo tabang. Grabe na din siya kalami ba? Grabe na jud ka creamy. Pili may macaroni. Diba akan Sarah, kana insay gamit. Ano naglangoy? Naglangoy yung kuan macaroni.